Ya, ini pertama kedelai dimasukkan ke dalam mesin, terus dikasih air. Nah, setelah penuh mesin jalankan. Nah, itu mesin cucian pertama durasi 2 menit saja, Bu, Pak. Durasi 2 menit cucian pertama. Ya, setelah 2 menit matikan mesin, keran buka, airnya dibuang, air kotor dibuang, Bu, Pak. Setelah tuntas, keran ditutup kembali. Man, tutup, man. Terus kasih air lagi sampai kedelainya tenggelam semua. Nah, setelah kedelainya tenggelam semua, jalankan lagi mesin. Cucian kedua durasi 2 menit, 1 menit saja, Pak. 1 menit saja ya, Pak, Bu. Cucian kedua. Nah, setelah 1 menit matikan, terus kan pembuangan dibuka. Setelah pembuangan dibuka. Sampai tuntas airnya. Setelah 2 kali pencucian selesai, terus dimiringkan. Nah, ya, tuh kedelainya masukkan kembali. Nah, ini udah selesai ya, Pak, Bu. Ini 2 kali pencucian. Makasih.